Բարեւ, բարի կիրակի ըլլայ։ Պէպէք մը ծնելուն պէս կը սկսէին հարցնել. «Կնունքը ե՞րբ է»։ Որով այն ատեն օրէնք մը կար. պէպէքը աղջիկ է կամ տղայ է, 1 տարեկան չեղած պէտք է որ կնունք ըլլար։ Ասանկ էր օրէնքը։ Շատ աղուոր էր, դրացի թուռ, դրացի, բարեկամ, ազգական ամէնը կը հաւաքուէին։ Այն ատեն փայլուն թուղթերու մէջ նուէր ալ կը բերէին։ Նուէրները մէկ կողմ կը դրուէր, մէկուն բերած միւսը չէր տեսնար, ոչ ալ բերողին առջեւ ատ նուէրը կը բացուէր։ Այսօրուայ պէս չէր օրէնքը, ուրիշ տեսակ էր։ Երկու հատ մեծ մոմեր պզտիկներուն ձեռքը կու տային, սաթէն ձեռագործ աշխատցուած մեծ կտորին մէջը կը դրուէր կնքահայրին անձեռոց, պէպէքին հագուստները, տուփ մը գոյն գոյն մոմ եւ օճառ, անպայման աղուոր օճառ մը պէտք է ըլլար, լուցկի։ Կը գոցուէր ասի, աս ալ ուրիշ մէկ պզտիկ մը կը բռնէր, խումբով եկեղեցի կ'երթայինք, եկեղեցին մօտ էր։ Ամէն մարդ գիտէր որ կնունքի կ'երթանք որ, ատքան աղուոր կ'երթայինք որ։ Երթալնէս վերջը, քիչ մը նստելնէս վերջը, մկրտութեան սենեակը կը մտնայինք։ Քահանան կը սկսէր կնքահայրին հարցնել. «Երախան ի՞նչ կը խնդրէ»։ Հոն քիչ մը կը սկսէր կատակ ընել կնքահայրը, իբրեւ թէ հաւատքոյ սէրը չի գիտեր, կը սկսին խնդալ, կը հասկցնեն, կ'ընեն, վերջապէս կնունքը կ'ըլլար։ Կնունքէն վերջը պէպէքին կը հագցնէին շապիկի կտորի պէս բան մը, գլխարկ ունէր, ձեռքերը գոց, ոտքերը գոց, այդ տեսակ բան մը առաջին անգամ կը հագցնէին, որպէսզի մեռոնը դուրս չելլէ, յետոյ վրան հագուստը կը հագցնէին եւ այսպէս կնքահայրը գրկած տուն կու գան։ Տուն կու գային, հիւրասիրութիւն մը կ'ըլլար, աղուոր հիւրասիրութիւն մը, գացող, եկող, մինչեւ վերջը շատ էր։ Ընդհանրապէս կէսօրէն վերջը կ'ըլլար կնունքները։ Յետոյ մայրը կը սկսէր ըսել, որ երեքշաբթի կէսօրէ վերջը մեռոնէն պիտի հանենք, հրամմեցէք եկէք։ Անոնք, որոնք կ'ուզեն, դարձեալ թուռ, դրացի, ով որ կայ, կը հաւաքուին, պզտիկներն ալ միասին կու գան, պէպէքը կը լոգցնեն, ուրիշ հագուստներ կը հագցնեն, այդ ելած ջուրը այնպէս տեղ մը կը թափէին, որ չըլլայ որ ոտք կոխուի հոն, որովհետեւ օրհնեալ ջուր էր ատի։ Մենք գալով այսօրուայ։ Այսօր 1 տարեկան կ'ըլլայ, 2 տարեկան, 3 տարեկան, դեռ կնունք եղած չէ։ Ինչո՞ւ արդեօք, ի՞նչ է պատճառը։ Պատճառը չիկանի։ Պատճառը այսօրուայ սուղութիւն է։ Է, ծնողքը որ մէկուն հասնի, եկեղեցիին ծախսին մը, ճաշարանին մը, ճաշարանին շտկուելուն մը, ծաղիկները, բալոնները, առաւել պոնպոնիերները, առաւել ասինչ տեղը պէտք է ըլլայ։ Այսօր կնունքի շատ գացող ալ չկայ շիտակը։ Գացողն ալ շատ չուզեր որ երթալ, ատ ալ ինքն իր ձեւի մէջը նեղութիւն ունի։ Իսկ գացողները շատ մօտիկ ազգականներ են։ Անոնք ալ ստիպուած են լաւ նուէրներ տանիլ, որովհետեւ ամէնուն քովը ատ նուէրը պիտի բացուի, մէկը մէկէն բարձր նուէր չըլլայ, ամէնն ալ պէտք է որ լաւ նուէրներ տարած ըլլայ, այդպէս էր։ Քիչ մըն ալ պէպէքին ոսկին շատ ըլլար։ Ասանկ է այսօրուայ օրէնքը։ Ամէն բան դժուարացաւ, կեանքը սուղցաւ, սուղնալուն համեմատ ալ մենք մեր բաներէն ետ չենք կենար, ամէն բանին լաւը կ'ուզենք ընել, բայց երանի կարենանք հասնիլ։ Եթէ կը հասնիք, երանի ձեզի, բայց եթէ չէք հասնիր, վերմակիդ համեմատ ոտքդ երկնցուր։ Մնացէք բարով։